Madam, misie, bonswar. Mersi ou finn zwenn nou pou linformasion. Anou get ansam bann tit ki pe dominn laktialite. De nouvo rezervwar dan pei, enn dan Cluny ek enn dan Riche en Eau. Distribision delo dan sid-es Moris pe ogmante. Premie Minis dir ki li inportan investi dan sistem distribision delo. Moris finn klase premie dan Lafrik lor lalis Indis Devlopman Imin, enn rapor ki koz lor bann size kouma lesperans lavi, alfabetizasion, kalite ki pe gouvern pei. Komision elektoral dan pei finn pibliye nouvo lalis bann elekter. Enn total 991 327 dimoun finn deza anrezistre dan Moris. Met an plas enn ombudsperson pou vie dimoun, se enn proze pou protez bann trwaziem az. Bann dife pe kontign fer ravaz dan lenor Kanada, 20 000 dimoun pou oblize kit zot lakaz avan vandredi. Nou finn dir ou li dan tit, swit a ouvertir de nouvo rezervwar, enn dan Cluny ek enn dan Riche en Eau, distribision delo dan sid-es Moris finn ogmante apartir azordi, enn proze ki finn kout 75 milion roupi. Aster la, 46 000 abone CWA dan plis ki 30 vilaz pou kapav benefisie sa. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth inn fer enn vizit azordi. Premie Minis dir ki li inportan investi dan distribision delo pou ki tou dimoun kapav benefisie. Anou ekout li ansam. Nou pe investi an tou ka masivman. Boukou, boukou larzan gouvernman pe mete. Dan lepase, toultan nou tann boukou konplint lor CWA. Boukou kritik, right? Ki dir, "Ah, CWA, sesi, sela, problem ki pe gagne." Be, depi ki mo'nn prezid sa, mo'nn koumans prezid sa komite la, evidaman, mo'nn gagn boukou interaksion avek bann ofisie de CWA. Mo dir, mo agreableman etone ki kantite konpetans ena o nivo de la CWA. Bann travo ki'nn fer in-house par bann anplwaye de la CWA zot mem. Extraordiner. Extraordiner ki CWA, depi enn sertin tan, inn al fer bann explorasion, inn al gete kot kapav gagn bann nouvo borehole. E CWA finn met an operasion enn pressure filter mobil d'enn kapasite de 2500 met kib par zour a Tyack. E zot pe travay osi pou linstalasion de de pressure filters a Ferney pou kapav alimant lakot di sid-es. Ena bann travo ki pou fer, kouma inn dir, a Nouvelle-France, La Flora, Plaine Magnien e dan lezot plizier rezion. Moris finn klase premie dan Lafrik lor rapor Indis Devlopman Imin, enn rapor kot ena plizier fakter kouma lesperans lavi, alfabetizasion, kalite ki pe gouvern pei, travay ek liberte bann dimoun. An dot mo, sa rapor la, li montre zot zefor par bann Afrikin, li montre zefor par bann Afrikin, bann pei Afrikin, parmi ena Moris, pou amelior lavi bann dimoun. Resan rapor Nasion Zini lor lindis devlopman imin pe met an limier bann progre notab de bann sertin pei afrikin. Moris pe pozisione a la premie plas dan Lafrik, swivi de Seychelles ek Alzeri. An konparezon, Marok, li sitie pli anba dan sa lalis la. Lindis de devlopman imin, antan ki enn instriman, li baze lor plizier indikater kouma lesperans de vi, alfabetizasion, kalite de la gouvernans, disponibilite anplwa ek bann liberte individiel. Lindis de devlopman imin finn introdwir an 1990 par Program de Nasion Zini dan so rapor lor devlopman imin. So lobzektif se souligne ki devlopman ekonomik, li pa bizin zis sel indikater de la prosperite enn pei. Li rod donn enn imaz plis konplet de la kalite de vi ek bien-et imin. Levolision de lindis devlopman imin dan Lafrik temwagn bann zefor ki finn deplwaye par bann sertin pei pou amelior kalite de lavi de zot sitwayin. Nouvo lalis bann elekter dan Moris finn vinn ofisiel depi yer. Dapre biro Komision Elektoral pou pei, enn total 991 327 dimoun finn deza anrezistre, konpare ar 941 719 an 2019. Bann detay dan sa reportaz la. Nouvo lalis elekter ki'nn pran efe yer pe indike ki 991 327 elekter inn anrezistre opre de la Komision Elektoral. Enn sif ki'nn depas selwi de lane dernier par 15 295. Par ayer, enn analiz de bann statistik elektoral pe demontre ki sirkonskripsion nimero 5, Pamplemousses Triolet, ena plis elekter, swa 70 269. Enn progresion de 3723 elekter konpare a lane dernier ki ti ena 66 546 elekter. Deziem sirkonskripsion avek plis elekter, se Savanne Rivière Noire, avek 67 770. Savanne Rivière Noire avek Pamplemousses Triolet, zot depas labar de 60 000 elekter. Alor ki sirkonskripsion nimero 3, Port-Louis Maritime, Port-Louis Est, zot, zot ena pli tigit nomb elekter avek 21 930 votan. Dan Rodrig, ena 32 551 elekter, sa lane la kont 31 459 an 2022. Senior Citizen Council swet vinn avek enn nouvo proze kot ena enn ombudsperson pou vie dimoun dan pei. So bi se anpes maltret bann vie dimoun. Yer dan nou lemision Focus, finn koz lor bann diferan fason pou protez bann trwaziem az. Enn ti recap pou ou. Depi koumansman lane, 34 pieton finn trouv lamor lor nou bann larout, parmi 13 gran dimoun ki ti ena plis ki 60 an. Lapolis pe kontigne sansibilizasion pou sekirite ek bienet nou bann gran dimoun dan lakaz ek osi lor larout. Le début de l'année jusqu'à la fin du mois de juillet, nou gagn 34 viktim pieton, hein, pieton. Dan sa 34 viktim la, si ou pran bann dimoun de plis de 60 an, li pou apepre 13 dimoun de plis de 60 an ki finn fer bann aksidan. Kone sak aksidan, sak soz ki arive, nou bizin afront kouma inn ariv sa aksidan la. E kan ou get li bien ladan, ou kapav dir ena 8, 10 aksidan, ti kapav evite. Malerezman, ti kapav evite, kan ou dir dan ki kondision sa dimoun finn perdi so lavi, nou ti kapav, ti bien kapav evite. Ena enn neighborhood officer dan sak stasion ki ena Lil Moris, 80 stasion, nou ena 80, oubien mem plis, defwa, nou ena pli boukou a la stasion. Nou apel sa neighborhood officer. E li, li ena enn devwar, kouma nou dir, a sak mwa, li ena enn lalis de personn ki abit sel dan so rezion kot li travay. E avek nou sipor defwa, oubien mem sel, li ale, li vizit sa bann personn la. Ena osi enn lot ki siperviz sa bann travay la, se le community policing officer, ki dan sak stasion, ki li ena enn devwar ki veye a sa bann personn la. Mintnan, anplis de sa, kouma nou dir, nou bann sansibilizasion, nou fer lasansibilizasion, tou sa bann konsey la, tou sa bann soz kan zot abit sel la, nou deza donn li. E dayer, nou ena bann pamflet, proteksion pou nou zene, ki nou distribie sa. Senior Citizens Council pe travay lor enn proze pou met an plas enn ombudsperson for elderly, pou kapav plis protez nou bann gran dimoun kont maltretans. Nou bann gran dimoun, tre zenere, tre, tre zenere dan nou lavi. Nou donn nou bann ti zanfan. Nou apel nou bann zanfan, kouma ena belfi, lot, enn ti kas pou twa, enn ti kas pou twa. Be enn sans, enn sans, mo bizin dir, nou ena enn gouvernman, enn premie minis ki alekout pou nou bann personn aze e pou nou kapav viv dan sertenn fasilite. E nou bann gran dimoun dan sertenn rezion, dan sertenn lakaz, zot pe viv kouma enn pwason dan delo, hein. Me nou pe etidie si nou kapav fer enn ombudsperson pou le elderly people. Kan pou ena enn ombudsperson, li pou a la resers e sa bann travay la pou mars tre, tre vit e desizion pou pran tre vit. Pandan lemision Focus, finn osi koz lor bann prekosion ki bann personn aze bizin pran kan zot dan transpor piblik. Asterla, nou al zwenn Michel Virapen Bachin dan reportaz ki swiv. Li finn aksepte avek enn gran lazwa fer bann armwari pou nouvo evek, Monseigneur Jean-Michael Durhône. Selon latradision, sak evek ena so bann armwari. Osito nome, Monseigneur Jean-Michael Durhône finn konfie lakreasion so bann armwari a Michel Virapen Bachin, enn responsabilite e enn defi ki lartis grafis finn aksepte. Se ofil bann diskision ki desin final finn pran form. E sa fer gran plezir ki mo partisip a sa mision la. Parski se vre, se enn gran mision ki Monsegner inn konfie mwa sa, be, koumadir, li fer mwa konfians. E li ti anvi enn zafer ase lokal. Bann armwari episkopal, li konpoze de de parti. Laparti kominn, se tou bann evek, konport enn sapo pla ek larz bor, akonpagne enn kordelier a sis roup de sak kote, reprezantan bann 12 apot. Trwa payanke zot osi reprezante lor bann armwari, le sif 3 sinbolizan labondans de Lespri. Sa trwa zwazo ki ti egalman lor blazon kardinal Piat, indik osi ki Monsegner Durhône pe swiv so pa. Payanke, li reprezant inpe zwazo dan Moris, epi li fer kontinite di blazon di kardinal Maurice Piat. Epi ou pou trouve ki ena lakouler ble, sa reprezant le siel, le siel de Maurice. Epi leme ki tre sinbolik, parski ladeviz de Monsegner, se "Reçu gratuitement pour donner gratuitement". E ena de lame, me li pa dan mem pozision. Lame drwat ki pe resevwar lemang e lame gos ki pe ofer lemang. Monsegner Maurice Piat ti'nn swazir kouma deviz "Pousse vers le large". Pou Monsegner Jean-Michael Durhône, ce sera "Reçu gratuitement pour donner gratuitement". Sa deviz la exprim so fason dont levek pe anvizaz viv so mision ki li finn et konfie. Koup di Mond femininn pou FIFA pe fini apre enn mwa konpetision. Aster la res zis kat lekip ek zis de match. Enn ti final samdi e gran final Langleter fas a Lespagn dimans 2 er tanto. Toulede match ou pou kapav swiv li an direk lor MBC. Enn delegasion depi Labank Mondial e ki dirize par Country Director Labank Mondial, Ida Riddihough, finn zwenn Prezidan Larepiblik azordi dan State House. Zot finn koz lor prezantasion enn nouvo lekip Labank Mondial ki pou baze dan Moris pou 4 an, ek zot finn koz osi lor bann proze pou agrandi lapis aterisaz Plaine Corail ki trouv dan Rodrig, enn proze ki pre pou finalize. Zordi dan Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation ki trouv dan Moka, finn lans Hindu Council Mauritius. 15 asosiasion sosiokiltirel finn regroupe anba Hindu Council Mauritius pou promouvwar bann valer kiltirel dan Moris. Finn prezant bann manm Hindu Council Mauritius a lapres sa zedi apremidi la. Hindu Council Mauritius regroup bann manm 15 asosiasion sosiokiltirel. Lobzektif, form enn sel platform pou promosion bann valer e konbat bann fleo dan lasosiete. Li tre inportan ki nou tou zwenn ansam pou fer sa ekta la, pou le bien-être de nou fami indou. Non selman nou konserne par bann erozion de valer imenn ki pe afekte nou sosiete modern, me osi par koudme nou tou ansam kapav amene pou enn meyer sosiete. Alor, li nou devwar pou regroup o sein du Hindu Council Mauritius pou fer bann travay konzwintman pou kre enn sinerzi pou promouvwar bann valer iniversel dan nou pei arkansiel. Hindu Council Mauritius pou biento organiz plizier aktivite ek pe kont pou ouver bann sant atraver pei pou promouvwar Sanskrit. Madam, misie, nou retrouv ou apre enn poz pib. Nou koz aprezan nouvel dan lot pei, dan lenor Kanada, pli presizeman dan lavil Yellowknife. Bann dife dan bann lafore pe kontign fer ravaz. Sitiasion pe vinn de zour an zour pli pir. Yer, bann abitan, plis ki 20 000 antou, zot gagn lord pou kit lavil pli vit posib akoz danze ki ena. Zot ena ziska vandredi pou kit zot lakaz. Apre some lor bann devlopman bann obzektif dirab lane dernier, Fon International pou Devlopman Agrikol Nasion Zini finn vinn delavan avek enn nouvo proze ki pou ed diminie somaz dan bann pei afrikin, setadir enn proze kot pou kre 8.4 milion travay pou bann Afrikin dan sekter ver ziska 2023. Ziska ler, 9000 dimoun finn gagn travay, parmi ena bann travay dan plantasion. Nou koz spor aprezan, Manchester pe kontign gagn bann trofe apre so triple pou dernie sezon, bann Citizens. Avan ki nou klor nou zournal, Nouvel Letan, les nou koz demin, demin swar ek demin gramatin, osi demin lazourne, letan pou bon. Par kont, demin tanto, letan pou kouver dan lwes, nor-wes ek lor plato santral. Pou ena osi inpe lapli, soley pou leve 6h29 demin ek li pou al kouse 17h57. Nou finn ariv alafin nou zournal. Mersi ou finn swiv li. Kontign port ou bien e bonn sware lor nou bann senn.